Авксентий Мурдинов аатынан Таатытааҕы лицейгэ кылаастарынан арахсан оҕолор төрөппүттэр буолан көрүстүлэр. Атын оскуолалартан хомуллан биир кылаас буолбут бэһис кылаастарга үөрэх саҥа кэрдииһин тэтимигэр ыарырҕаппакка киирэллэригэр төрөппүт көмөтө, өйөбүлэ сүҥкэн суолталаах. Өскөтүн кинилэр биир үксүн күнү сөпкө аттарыы, чэбдигирии, бэйэ-бэйэҕэ сыһыан туһунан ырытыспыт буоллахтарына, үрдүкү кылаастар баҕа санаа туһунан кэпсэттилэр. Оҕолорго биир саастыылаахтарын кытта тыыннаах кэпсэтии, истиҥ алтыһыы тиийбэт эбит диэн түмүккэ кэлэҕин. Төһө даҕаны араас өйдөөх гаджет үйэтигэр олордорбут син биир кэпсэтии, сэлэһии, санаа атастаһыыта киһи олоҕун киэргэтэр, байытар, санааҕын сайҕыыр сүрүн өрүтүнэн буолар. Бастакы сүрүннэр кырдьыктар дьиэ кэргэнтэн дьиэ кэргэн сыһыарар. Эбээ, эһээ, ийэ, аҕа ол оннуктары олору үөрэтэр буолла дии. Онно ол Ол иһин оҕону иитиигэ төрөппүт, оскуола, детсад барыта бииргэ кыттыһан үлэлээтэҕин онтон хаамай көдьүүстээх буолар. Алампа аатынан бастакы оскуолаҕа бу күн сүрүн болҕомто төрөппүттэргэ уурулунна. Кэпсэтии сүрүннээн оскуолаҕа бизнеһи киллэрии туһунан барда. Атыы-эргиэн өйдөбүлүн судургутунан буолбакка, манна оҥорон таһаарыы уонна батарыы диэн өйдөбүллэри иҥэрэллэр. Холобура, саҥа бырайыак быһыытынан икки сылын фитобары үлэлэтэр туһуттан оҕолор сайын эмтээх оттору хомуйаллар, хатараллар, чэй оҥороллор. Дьэ уонна үөрэх кэмигэр бородууксуйалара атыыга барар. Маннык хайысхалаах үлэни төрөппүттэр өйүүллэр. Күһүҥҥүттэн саҕалаан Боҕуруоскай отто чукуччайдаах утахтар иһэннэр араас-кыта грипп ыарыылара араас-кыта намтаабыт буолуохтаах дии саныыбын. Манна бу родкомнар үлэлиибин, инньэ бу оскуола ис туругун иһин билэбин. Онно үчүгэй баҕайы улахан туойу буһарар оһох атласпыттара ыарахан баҕаналаах. Онон булан оҕолор билигин технология уроктарыгар туойунан оҥоһук оҥорон, сувенир оҥорон дьэ ол айдыахтаах, онон сувенир оҥорон атыылыахтаахтар. Онон саҥа үөрэх дьылын саҕалыыр түһүмэххэ хардарыта ситими олохтуур бары өттүнэн табыгастаах тэрээһин буолла. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.